Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya onoráre Ruáingar hálotor bútotti báfiyoré uggúa háñcor kaháni ainní, híbar zindigi ar Ruáingar zindigi bilkúl sim. Kaháni yían zodi onorá fúno ya dekó, onorá hoibá de, "Añára e foñtót eddúrot así de." Eddúrot, híbar heddúrot, uggúa háñcor heddúrot mazé Ruáinga zai faitté, añáráttu hoddúr mehénnot gorá foribó de, yíanoré kissú sempol vidiyo hísafe onoráre deháiyum, ze háñc niki uggúa girós sára háñc ar uggúa de asé girós ola háñc. Zibá girós sára háñc asé, íbattu nizor andaré bicí sóola foré. Ar íbar zindigiré bicí sóola foré. Kobi hou no zai, honó ekkántu zaiyóre huni ki gulail mariyóre mari de. Yá noóile háñc awáre mari de, ar uggúa noóile háñc iwáre mari de. Étalla íbattu zibá girós sára, híbattu zindigiré bicí sóola foré. Zaáte niki óite fare honó cíkariye dóriyoré de asé hítar górot mazé bañdiyóre, yá uggúa lofaiye, uggúa beçawáre lofaiye, háñc zibá asé, híbaré lofaiye, híbaré bañdiyé, anda bekar óigiyé, yá noóile háñci zibá asé, uggúa háñci hoódire háñciré bañdiyé, honókiye cíkariye giyat bazaiyóre ubár zindigi bekar óigiyé. Ekkán hotá ar. Só, toi íba de girós sára. Ar uggúa girós asé de zibá asé íba. Zibá niki girós sára añára. Ze dhelot boiyí, hé dhelot mazé óite fare yá nicottú tir mare, yá uottú tir mare, yá noóile dhákottú tir mare, yá noóile de asé ki nam hoó dhel bañiyóre furi, honó ekkán ekkán añára ariya. Ze dhelot zaiyóre boiyí, bóle ze decót zaiyóre boiyí. Óite fare, beçawá ziyólot góli giyói, beçiwá lorhorai borhorai ere zindigiré keéngorí guzara gorér en hoilé ze háñcor zindigi. Onorá dekór, vidiyor mazé dekíba. Toi íbar zindigi soler diya. Ar zaráttu girós asé, hoódde girós asé de ítarattu hondila sóiya. Girós hoódde mane zaráttu dec asé. Zaráttu dec asé, hítarattu honó ekkán ki nái. Óile óilo, noóile egana gucíte decór bútore duwa. Eé? Te ziyólot foilleyó, hoódde ki góror giróse saái cítiyóre ekká gorí báfi saá. Ó, hoóde ítarattu anda asé, femili asé, ítare anda zettót asé, sógin fúrailó kena, fúraile baade besi miri héndila ekkán báfe. Girós asé, dec asé, ítarattu héndila ekkán báfa sinta ó. Girósottí, kiyá, e decór hókumot asé, sorkar asé, beggún asé, tóile hítara báfe, añár decór maincé ki duk faibó né, ham yían goillé náki cúk faibó, ziyánor duara añár decór mazé faida óibo dé, yían hé decór sorkare báfer, tattú báfa noforer, honnán, tar femili keéngorí basaibó dé yían tattú báfa noforer. Lekin girós sára waka añárar dóil, añárar dóil girós sára zibá asé íba kiyá, ze decót zaiba, hé decót mazé musibot. Ziyót zaiba, yíot musibot. Zeddúr tíaiba, héddúrot musibot. Saiyó, keén keén musibot de. Ai, háñc ibáre saiyó. Háñc ibáre saiyó. Ibá foila cúrot anda zettót faijjé. Anda faronor baade, híba íbattú óiye kiyá, anda faijjé, anda fariyóre, 12 anda faijjé íbaye. Korib 12 anda faijjé, fari baade, íba zettót anda ín beggín kézza fai diyóre, íba soitto giyé. Anda ín beggín kézza fai di, há forotto. Ziín duwá hamai kulaiyóre dola goré, fuainnín górot eriyóre, baf córigat gólogói, baf notáile, maiyó honó kompanir mazé zaiyóre ham gorógói, kiyólla fuain cáinninóre, keén? Maiyó honó kompanir andare zaiyóre hamot gólogói, ham gorógói, kiyá? Fuain baf nái, fuainnín fala foribó. Yá fuainnín górot eri, ki goré? Anda ín eri, baár mikká ekká soitto za, nizor feṭó bóra, aiyóre fuain cáindore mehénnot gorá foribó, fuain cáin manúic bana foribó, enkói aiyé. Ehón Rohingyar zindigi soledde. Ehón soledde. Aiyé, umot mazé boiyé, boiyóre ebbar diyuthi gorí gonthá, 2 gonthá, 5 gonthá, abar búllaile, abar zaiyóre soitto za. En halotor mazé ki aiccé? Uggúa anda hoóni aiccé. Zibáye anda hái féla. Anda hoóni aiccé. Ubáye meçi zafai, kér kúra dahe bazare asé de ín zafai di zagói, onno ba fan. Lekin anda hoóniye sai tákuwa. Anda hoóni honnín? Añára de mehénnot goríyoré decór uzu zai. No? Añára mehénnot gorí ze zeddúrot fari, zeddúrottí fari, kucíc-cácíc goríyoré, bekkúne, bekkúne decór uzu zai. Decór uzu moóngor, firir, asté asté. Héçe bútore uggúa anda hoóni neele. Dekór onorá ehón anda hoóni, rakkóc hoóni neille dé, rakkócca ókkol neille dé. Tóile anda hoóni kessú neele, anda há. Tóile híbattu rai nofaré. Zetówa háibar asé, hétowa íba yá hái félaibou, félaibou. Kiyá? Tuáñttú ekká ekká diuthi gorá foredde. Ekká de, ekká ekká duñra dara foredde. Bekkótti sori bori aá foredde. Tuñí odot zaibálla bóliyoré, íbaye zetówa háibar asé, etówa hái félaibou. Etówa hái félar bóliyoré, tuñí de asé ki nogoríba? Ar bad baki asé dé iínoré um nodiyoré nozaibá goi. Hoóidde mane ki, manúic hon hoóikka hoddúrot mori zargói, honó mori zaibogói, fuçi zaibogói, dái zaibogói, luwai zaibogói, iínor honó hísab nái. Manúic iín luwai zargói, dái zargói, mori zargói, honíkiye mari félar, honíkka ziyól di félar, héen bóliyoré, tuáñttú sair zon, fañs zon, 10 zon, 100 zon manúic asé dé, iín loiyoré tuñí de asé decór uzu zoóddin tuñí firi nozaibá goi. Tuáñr ficótti manúic thókar nokók, tuñí táko. Zeáñtte néki háñcibare, háñcibar andaya. Barówa anda faijjé, háñttuwa anda kori fíbaiye háñca hái félaiye. Háñttuwa anda. Giya hona háiye dé, uite anda hoóni. Barówattí háñttuwa anda óile kori bec bák hái félaiye. Tuáñrattí óiti fare, 100 manúic táibo, 200 manúic táibo, 500 manúic táibo, kintu 300 hái félaibo. Anda hoóni ókkol ziín asé iín. 300, 300 hái félaibo. Bec bák hái félaibo. Ar 200 táibo dé iín loi tuáñra decór uzu zaat táiba. Táke um nodiyoré notáiba. Kiyá? Bongcó baron, decór, tuáñr hál háliyótoré de asé muúmikká loizon, yían har ham, murubbir ham. Har ham, murubbir ham. Toóu só anda, ibár ubáye de háñttu hái félaiye bóliyoré, ibáye ki nogorér, ar 500 asé dé iínoré um nodiyoré nozargói. Hóde háñttu, háñttu, barówa anda faijjílam, eé? Hóde háñttu hái félaiye, anda hoóni ókkolé. Háñttu háiye bóliyoré honó, íbaye um nodiyoré nozargói. Asé dé fañsúare, zobordostí goríyoré, zobordós gorí, mozbut goríyoré, uáicca táki, tiráicca táki, hé 500 anda iínoré ki goijjé? Mozbut goríyoré de asé ki? Hóde iínoré um diyoré, bongcó baráim, híinottú hóde añára ki gorím? Añára muúmikká zaiyum. Eé? Eddin zaiyóre dekíyum de añára somondorot mazé fori zaiyum bói, mane cántit fori zaiyum bói. Eé? Añár femili loi, añár decótta loi, aññí loi, guñça dec loiyóre añára eggúa héndila barówa, 1200 banaílam ere, 700 hái félaiye, anda hoóni ókkolé. Eé? Ar 300 asé dé iín loi añára decót zaiyóre ki somondorot doriyat foriyóre añára ki goríyum? Añára eggúa gúri tuliyum, añára eggúa de femili boniyum, dec boniyum, kakui goijjum, añára nizoré niz eggúa añára héndila goríyum, ibáye bafi giyé dé yían onorá soó. Toóu hoitó saidde ki, ziyán, mani anda hoóni ókkolé manúic hái félar, foñte gañçe onorá dekór. Hotá iínor hotá, iínor hotá zodi honíkiye zodi hoilé, ziínor hotá decólla, koumolla, uggúa decór ham, uggúa koumor ham, decór ham, koumor ham, duniya no fangoríyoré zodi hotáre salai gilé yó, hoibó dé ki íte hóraf. Kiyá? Ítar mon mozin no dé. Allar nobi sallallahu alaihi wasallamor zobanar mazé kafer ókkolé, Allah Hozorot Muhammod, Allar nobi zibá asé, ibáre de asé, kafer ókkolé hóraf hoiyé. Kiyá? Ín kafer ókkolór mon mozin no dé étalla. Sobse pohile ducmon honnúa accíl dé? Allar nobir sáñsa. Pohila ducmon. Sobse boro ducmon. Ibá. Tóile étalla bóliyoré foóila ducmon góror bútottu uçíbo de yían tuáñrattú kiyal gorá foribó. Nizottú uçíbo, nizor koumor bútottu uçíbo, nizor zatir bútottu uçíbo, nizor báiyor bútottu uçíbo, bafor bútottu uçíbo. Ducmon, íbaré sóola foribó. Hétalla, tóile ki, háñci báiye ki goijjé, nizor zindigiré muúmikká loi giyé, hé fañssúare mozbut goríyoré, abbar ebbe nahái noloi, mehénnot gorí, baár mikká duwóm nodi, nozai honó mikká, asé de inoré diuthi háçaiyóre, e 500 andaré de asé báñgi, ita só fuçaiyé, 500 anda inoré um diyóre ki goijjé, só fuçaiyé. Só fuçaiyé de etokkonor mazé ki, abar bilai aiccé. Yá bilai uggúa ettór bilai aiccé dé, híba zanor uore udda ze bilai, híbaye sailé háñcor só ín baade maaré udda hái félai faribóu. Lekin bilaiye maaré yó ná há, sóre yó ná há. Kiyólla ná há? Filhál Allaré hoóm, lekin bilaiye yó báippe dé héen óit fare, keén dé, ítara dé femili boni giyói. Ítara dé decóla, noni ítara baruwa accíl, zagat asé yían, baruwa húldaror zaga asé. Háñttua maincé hái félaiyé, héçe uore zudi ar fañssúa asé dé, iínoré ítara already femili boinná. Sailé bilai báiye maaré udda hái félai fare, lekin naháiyoré, iín zeddúrot asé, eddúrot mazé de asé, eri diyoré bilai giyói. Ítara keén goijjé? Kucíc goríyoré zoltittú zolti fuain sáin loiyoré nizor decót zaiyoré, mani ki, somondorot zaiyoré tará zindigi guzara, mani fuain sáin loi. Onora dekódde yían óilde ki añárar Rohingyar fura zindigir hálot. Manúic hom óileyo añárar rakkóc ókkole de asé, anda hoóni ókkol ziín asé, e anda hoóni ókkole de asé, anda hái félar buli, koumoré nuksan gorér buli, nuksanor juab te dibo dé, lekin añárar decór utti, añárar femili mumikká, añárar quality, añárar hálot, añárar surot, añárar boniyot mumikká bari zaibo dé, ibá añára noforaiyum honíki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.